pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan, gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTM. Ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakakukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTM. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTM. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. An oras na ini hatod man sa Sendok sa Karahayan Boat ni Vincent Boyet Nagrampa, punong barangay kana San Vicente Sur, Iriga City. An oras na ini hatod man sa Sendok kana Naking Spall Water Repelling Station
owned and managed by Puli and Ani Barasina Bagapuro, na makukuha po dyan sa atubangan kana San Isidro Elementary School, tigdi po sa siyudad kan Iri. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now! Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart
dishwashing paste. Heavy duty linig kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors: Vice Mayor Marisa Vilitario Howe and family, Nabwa Camarines Sur; Honorable Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Mr. Antonio Quiapo Sr. and Barangay Kagawad Clarita Quiapo and family, Inapatan, Nabwa Camarines Sur; Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family, Lourdes Yang, Nabwa Camarines Sur; Casa RBO, owned and managed by retired Police Colonel Reynaldo B. Orante, Barangay Kagawad, San Vicente Gurong-Gurong, Nabwa Camarines Sur. From the family of the late Victorio Sonias Landong and Trinidad Mendoza Landong and family,
Bato Camarines Sur. Honorable and Mrs. Victor Bong Gastelo and family, Punong Barangay, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Tubig Nabua Incorporated, care of Engineer Philip Bitaw, Branch Manager, Nabua, Camarines Sur. Dandy and Juliet Azurin and family, BAPDA President, Barangay Angoscia, Nabua, Camarines Sur. For the soul of the late Josefina A. Ocampo, prayers from Mr. Jerry A. Ocampo, General Manager, Nabua Water District, Nabua, Camarines Sur. For the souls of Rogelio, Maxima, Elmer, and Pampelo, prayers from Mr. and Mrs. Bernie Bermido, San Isidro, Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Retired Fire Senior Inspector Raul Duran Angeles and family, Nabua, Camarines Sur. For the soul of Lieutenant Eustaquio Sagada, prayers from Erwin Bowing Sagada and family. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatma Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa Kungunyan. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
Tugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Sa 23 kita kan bulan na Hulyo, aldaw po kita nin Martes. Ay paman giraray naguhuraw na uran. Malipot-lipot kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Epekto ka na bagyong si Karina. Banya to sa lado technical si Engineer Abelin Dontoralio ang samuya pong chief technician. Sa information si Ricky Sagayap. Sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Amay na amay, grabe po ang pila dyan sa Land Bank of the Philippines. Pero nag-epekto so zona ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na i-release sa kwarta. Ang problema sa mga regular na empleyado kan gobyerno, mayo na lugod na withdraw. Nagaro na uubos na naman ka na 4 piece o ining Pantawid Pamilya Pilipino Program. Nagpapaururan pati nakapila dyan sa naon ng bita ng bangko. Digdi po sa siyudad kan Iriga. Ang makairak so mga regular na empleyado ta nauubusan na nin kwarta. Ay santisimang buhay tapoy ni pag-arog kayan. Kaya garo so nangyari zona libre pati ang kuryente nagpaparawara-wara. Kaya dahil kumanadang og zona ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kasud mata halos maghapon so brownout. Yan sa Barangay Santiago digdi po siyudad kan Iriga ngunyan nagwawara-wara na naman. Ene po ang dapat ma-resolveran ang enerhiya. Resolveran kan Department of Energy ang problema sa kakulangan ng supply na kuryente digdi po sa satuyang nasyon. O kaya dahil lang napapakarhay ang sistema kan mga electric cooperative. Bako sa naman po ang Rinconada area ang may mga arog kaning problema pag-abot sa brownout. Magin ang Albay Electric Cooperative na talagang lakma man sa pagkakautang sa mga power supplier. Ani bangani binabasol na baga. Ang pamilya Pentebella na iusubot ang nagkrear kan eperalo pangyayari. May mga babag-uhon palan ang gobyerno sa paagi ni Presidente Bongbong Marcos Jr. dapit sa nakapalaman sa eperalo. Nasaro po ini sa nagpapasakit sa mga member consumers saka mga electric cooperative digdi sa tuyang nasyon. May mga provision dyan na imbes makatabang sa mga member consumers pati naman sa mga electric cooperative digdi po sa satuyang nasyon, iyo palugod ang nagiging ulang tagulnod sa mga member consumers saka sa mga electric cooperative digdi po sa satuyang nasyon. Ining pabor bagong singil sa taripa kan kuryente digdi po sa nasyon Pilipinas. Ang rason man kan mga electric cooperative depende yan sa pinagkukuhan mi nin supply na kuryente kung malangkaw man ana sa indang taripa. Kundi pag-abot po digdi sa mga brownout, yaron may problema digdi ang mga electric cooperative naman ani ba? Digdi po sa Rinconada area, siyudad kan Iriga. Haloy na po yung problema, bako sa naman sa Iriga, kundi magin sa iba pang parte kan Rinconada area. An daing hutahot na paboro brownout, kaya nga nan ibabagang mga distrito. Mayo nang nagkakandidato ng mga direktor, pwede pang mabasol. Anong pigigibo ni Director Dante Oliva? Nakabalik na naman bilang direktor kana South District digdi po sa siyudad kan Iriga. Diyan sa Casoreco 3. Yan pandakulang kahaputan. Sagkod ngunyan, transformer diyan sa Barangay Santiago. Haloy na po yan, dilapidated na.
Pirming nagsasabog tapos pigpapara repair lang kan Kasoreko 3. Masakit pag-arog po kaya na sistema. Pag-abot sa serbisyo, dahil tinatawadan ang kakayahan ni Acting General Manager Willie Buxit kay alanggaro, dahil naman niya naasikaso. Subuot, pati ang Aleko siya nagkakapot, pati dyan sa may partikan Sorsogon. Siya nagso-supervise, kaya garo napapabayaan na lugod ang Kasoreko 3 na siya ang kumbaga nagbangon sa liderato sa manehamento kan Kasoreko 3. Kung kaya nakabayad sa mga utang sa power supplier. Kundi bako yan, bako sanang makabayad sa mga power supplier, kadakol po mga dilapidated na mga transformer digdi po sa Rinconada area. Kaya nga ni saro po yan sa kausa ta nagpapara buro brownout. Dapat ko ta kayan ribaya na. Then bagong transformer ta herak man duman sa mga member consumers na apektado. Kumbaga tultul man ang mga nagbabayad sa laog kan Kasoreko 3. Diyan pati sa Barangay Santiago kung minsan apektado pati ang supply kan Barit Waterworks mayo man supply pag nagba-brownout maray nga ni kasuod mata garo may reserbang tubig. So Barit Waterworks kaya halos maghapon so supply na tubig. Pero sa kuryente buminalik man kan banggi na. Nagpuon so brownout halos maalas 11 nin pagkaaga. Naibalik ang supply na kuryente pasado halos lampas naman alas 6 nin pagkabanggi tapos nawara na naman. Pagkaaga nag-brownout na naman ay ano na niya ko ni. Saro po yan sa problema dyan sa Santiago, digdi po sa siyudad kan Iriga na naaapektaran pati ang supply na tubig dyan sa naunambita ng barangay bako sa nang pagparawara-wara ka na supply na kuryente. Ang bilog na Rinconada nakatutok na kay Philip Baracena. Si Senator Pia Cayetano nga ni may bubusol ng bill duman sa Senado na kung gustong mapakarhay ang enerhiya digdi po sa satuyang nasyon bilang Senate Chairman kan Committee on Energy maggamit subuot nin natural gas. Kumbaga mabawasan ang konsumisyon na nag-aasaan sa tuyang mga kababayan digdi sa supply na kuryente. Maski ang mga nag-aadal apektado ta pagba-brownout kun minsan pati ang internet na brownout man kun minsan. Inipuan dipisel digdi sa nasyon Pilipinas. Dan tao pati natuod na perming may kuryente. Kung nagba-brownout nin haloyan, suroya sinda. Sabi kan Kasoreko 3, 24 hours. Ang serbisyo mala. Pag inapudan mo pati, kadakol investigasyon, garo na NBI. Sain ngayang street ko, ano-ano, si Isayan Kataid, ay pambihira niya ako. Maski kadakol na mga nagre-reklamong brownout, sa sarong lugar, sa sarong barangay, oy, dahil pag-iraray nagtutubod ang Kasoreko 3, itong mga lineman kung minsan.
ini ang dapat pakarahayon po kan manehamento kan kaso recotry. Taan mga member consumers, dahil man yan mapareklamo kung tulpuan sa indong serbisyo. Dakol pong naapektaran, mas kan kunyan kan mga radyo, an pyesa sa transmitter, apektado baga kung minsan. Sa mga mahal pati kan gamit. Field Report! Bueno, nasa linyaman si Karondang Atan. Karondang Atan, pasok. Kuya man, sa tuyang dugang na informasyon sa lado lokal, nagpatanid ang Election Registration Board pan ERB kan Commission on Election sa Sila Naga nadai makakalusot sa hindaan nagpalista pa sa Comelec Kansyudad alaga dahin nagtuga na sinda rehistrado ng botante sa ibang lugar. Sa entrevista, ipinagpahig man ni Election Officer Michael Julia Jr., chairman kan ERB na sa ginibo nindang enot na hearing kan Abril 15, 2024, anom na nagrehistro sa Comelec Kansyudad kung kan Pebrero 12 hasta Abril 15, 2024, alagad sa indang pag-sirmikan record na discovery na anom an may mga double registration huli kadain nagtuga na rehistrado bilang botante sa ibang lugar. Huli ka ni sa indang desisyon, pigdilit na sa listahan kan Comelec Naga bilang mga botante sa maabot na eleksyon sa Mayo 2025. Sinabi pa man ni Julia, ang gabos na ERB, iyo man ang sa indang proseso mientras na computerized ang Comelec at insertong dai makakalusot ang mga double registrants. Kan mga nakaaging eleksyon sa ibang munisipalidad na discovery kan Comelec na dakol ang mga double registrant na posibleng igwang nasa likod na politiko. Sa padagos na pagsamikan listahan labi na sa 10,000 na rehistradong botantes sa siyudad ang pig-deactivate mantang 2 beses nang nagpalyar na makaboto sa eleksyon. Ang ERB na komponido kan election officer bilang chairman ang 2 miyembros kinababalayan kan School Division Superintendent ng Department of Education as in hefe kan Local Civil Registrar kan LGU nagtalaan in hearing. Sa sinambit naman ng 4,000 na nagpalista sa Comelec Kansyudad, sinda iuman ang ma-approve as hindi sa approve sa mga rehistro o nagparehistro buwan kan April 15 hasta Hulyo 15, 2024. Huli ka ini, suspindido muna ang mga pinaggigibong satellite registration sa mga barangay dawa na libot na ang 27 barangay alagad ipapadagos sa Agosto 2024 mientras na matapos ang registration period sa September 30, 2024. Yan ang sutuyang dugang na informasyon sa lado lokal. Iniman ang sedong kabarkada Karonda, Jonathan Oliva, reporting. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon haligyan sa luwas. Hoy, advance happy birthday pala kay Karondang Juwiling. Sa aga kundi banggi na. Sabi ni Sir Tepen Oleya sa kasi dating kapitana Ami Oleya, ano ngayon, maduman ka? Hinda niya ko. Dahil ko aram, tan panahon, depende. Report! Pero nasa linyaman si Karondang Raquel, pasok. Salamat tadi Karondang Philip, good morning sa imo at sa gantabay. In connection baga tadi Philip ang ginibong ikatulong State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kadakol kang naugma pagdating sa pagtotaliban kay ining pogo pero igwakit ang kababayan na kongresista na daisan ayon sa naging desisyon kung sa tuyong presidente. Sigun kaya kang hagadan ka nagkapirang mga national media pagkatapos tulos mismo kang State of the Nation address ni President Marcos sa tuudma. Si Albay, 2nd District Representative Joey Sarpi Salceda, dinulog siya kang mga ibang mga medyang taga-Albay na naimbitahan duman mismo sa Congress sa tuudma sa pagpinong kang SONA.
tahasan na sinabi ni Congressman Joey Sarti Salceda kang ikadawang distrito kang probinsya ng Albay, nagtautabi ni karon dang Philip ning reaksyon na kang i-anunsyo na nga ni President Marcos Jr. na poguban na sa nasyon at in epektibo ini tulos mismo kasudma kasabay kan sa iyang pag-ulat bayan na tahasan na pinagsabi ni Congressman Joey Sarti Salceda na inidaa makakaapekto sa sadiring Presidential Social Fund ni President Marcos at pwede da ini makaapekto man sa gabos pang aktibidad kang community building kang PAGCOR. Sigun kaya tabi karon dang Philip sa Bicolanong Sulon para dasa sa iya ang posisyon niya at least da pwede mada ining isegregate ni President Marcos Jr. ang IGLS o ining Internet Gaming Licensee sa Pogo. Huli data ang Pogo sa ining kinukonsidera na IGL. So makakaapekto da ini sa social funding kang sa tuyang presidente. And yan ang naging reaction tabi karon dang Philip ni Congressman Joey Sarti Salceda. Maski pa kaito talaga tabi karon dang Philip kontra na ini na i-abolish ining i-total ban ining Pogo dapat i-segregate lang or pag-adala na marhay kadakula da ang itatabang sa ini. Urog na sa PAGCOR aram niya to ang PAGCOR na minsan dyan nagkukuan ng funding ang Philippine Charity Sweepstakes, ang Red Cross. So kadakol da ang mga government agencies ang garo matatabla o maliligis sa pagtotaliban sa Pogo sa tuod na. Ano to din nasambitan ng STL? At ano tabi? An STL na dikit man lang subutan nakikinabang kayan. STL? Ay siyo pala, tagilingan pala niyan. O nga ni, di gani sa iriga, igaman STL, pero baka madayan karon ng Philippine STL, waiting man ang gadaayan. Oo, tulong-go baga. Sabi kan iba ko lang sabi hindi ako nagtataya kayan. Anyway, sabi ko rin Philip, karon pa sa pinag-ansabihan ng kasugma talaga, pinagkunyanan ko sa lado kang mga teacher, maugma, garo may pag-asa sa tuyang mga edukador, lalo na si YT mo, karong edukador. Taasan man na sinabi. Yun na, may dagdag na, kundi ang problema pag-withdraw mo sa land bank, mayo man kwarta. Yan na ka mayo yan. Naroon na ubos na kan 4 piece. Iyon, bako pa yan sabi ko rin ng Philip ini, talagang ako, ganyan ako, hindi nagsanayon talaga ako, urog na ito mga public school teacher, sa sinabi baga ni President Marcos Kasudma sa iyang ulat sa bayan, wala nang public school teacher na magre-retire na teacher 1 lang. Ako magigiramduman mo baga tabi ko rin ng Philip, kadaklan ka mga nagre-retire na mga public school teacher, hanggang kunya lang sinda teacher 1. So sa ngunyan, sabi ni President Marcos Jr., ihingaon tataan ni mag-maalokar ng pondo para sa expanded career progression ka mga public school teacher o ipagmurarani na mag-retire. So ihingwahon kan sa iyang administration sa mga masunod na taon na mayo na mga school public teacher ang ma-retired ni teacher 1 lang. And katakot ka yan. Una ko karon dang Raquel, mayo ng teacher 1 na mautang. Mana pala mautang. So dahil na pati sa ang ATM na pangyayari ta. Kung bastante na ang sweldo. Ayo. And sarap pa tabi karon dang Philip sa pinagkunyang kaini. Inibaga nga sa naging mensahe niya, mapadapit baga igdi sa makakamundo man kaya talagang nagluwa sa Paul Asia. Mapadapit sa kung paano magiging maayos ang edukasyon ng Pilipinas sa kung saan basado kaya ba sa nagluwas na latest creative thinking assessment sa mga estudyante kang nasyong Pilipinas aminon taman sa dae periyan talagang katotohanan na magpuon ni grade 6 sagkod grade 12 bagsak ang proficiency level kang Pilipinas pag-abot sa information literacy, problem solving at sa critical thinking skills. Pinatunayan mismo yung sabi karon ng Philip kang si Regional Director Gilbert Sadsan magatubang sa katuya sa nagkapiramidya kang nakaaging simana. So, iyan naman ang pagtutuunan na atensyon kan sa tuyang presidente kung paano mariresolveran in pinaka-main factor kang sarong estudyante foundation o fundamental factor ini sa lado kang edukasyon, ang information literacy, problem solving at in critical thinking skills na igdi sa Asia, bagsak ang Pilipinas. So, iyan ang pagtutugunan na naman kang administrasyon ni President Marcos Jr. sa mga masunod na taon. Alagad may pag-asa kita urog na salado kang teachers na madangog ang sa indang adhikain agrangay na haloy na
na pinagurot ni Dana, sana maumentuhan man, saka magpunyan man ang sa indang, bago man sinda mag-retire, may level up man ang sa indang profesyon bilang sarong teacher. So, kudos, ako talaga uploaded ako sa tagabot sa mga, mga instate sa government, ang pinakamasakit talaga ang salado kang edukador. Talagang buhay man, bati ang pag-ataman sa indang sabiring aki, pamilya minsan, nadidislect mas pinaprayodad ninda ang futuro kapakanan kan sa indang mga estudyante. So yan ang pinakunyanan niya. So salado kang edukador, naugma sinda at least na reparo. Alagad, namumundo sinda, kasi kung sa naglas baga informasyon sabi baga karon Dan Philip sa dating Secretary of Education, si Vice President Sara Duterte, dainag ang sabay, dainag dangog, mayong daradarang gadget kang ini magpasiring duman sa lamay kang dating gobernador duman sa Mindanao, dainag ang sabay ang sa tuyang Vice Presidente sa ikatulong State of the Nation address ni President Bongbong Marcos Jr. So yan tabi karon Dan Philip to run off kang nakuha niya tigil sa kang siyudad ng Iriga, mapadapit kang naging ulat bayan ni President Marcos Jr. kasuod na and naugma alado kang SDO Iriga at least na reparo ang sindang haluin ng kamawutan na mapansin man ang education fundamental literacy as pinagmamawot man nidang umento sa indang sweldo. Kaya sa tuyang dugang na informasyon, gikan tabi sa location, Raquel Cáceres, reporting. Field Report! Salamat karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Dapit sa departamento ka na edukasyon, pero may mga naglalataw na naman na issue tulos. Dapit sa pa-seminar ka na DepEd digdi po sa Erga City Schools Division. Sabi kan ibang mga teacher, mayo nin maluto. Bitin sumaluto, kasudma sa pagpuon ka na ibang mga nag-seminar. Yan sa, digdi sa Erga Central School. Alagad, bastante ang pundo po, dapit sa mga pa-seminar na ini. Diyan ka man mangalas, anong nangyari? Halos 15 para tukdo da, so dahil inabot nin maluto. Pinakakan alauna na nin pagkahapon na pangyayari. Anong klase ang nagkikater kayan? Tapos nagbabudget kan DepEd digdi po sa siyudad kan Iriga, taarog kayan? Ini basado ini sa ngimot kan mga teacher na nagpaabot sa satuya. Tapos ngaya overtime na, banggi na kami pinaruluwas. Maray lamang kung may overtime pay man. Yan po ang masakit pag-arog kayan. Naday panganay na kukuha, so sabing increase, paparapadipisilan na tulos kan ibang mga haralangkaw na opisyal kan Department of Education. Kaya patunayan ni Senador Angara na bagong DepEd Secretary na talagang Angara, bakong ang loya. Pagdigdi sa Iriga, anapod kan sa labaton, maluya. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na, Kipilit Barasena. Minsan po kaya ang nagpapasiram-siram sa naman. Ako sa naman sa ahensya ka na departamento kan edukasyon. Magin sa iba pang mga departamento ka na sa tuyang gobyerno. Si mga haralangkaw na opisyal na ibang kinabang sa napo. Sa dakulang budget, dakulang pundukan sa tuyang gobyerno. Na imbes makaabot, duman sa mga sinasabing nasa laylayan, nagkapira sanaan nakakaguda. Kaya mas tubuan nagtitiyo sa Pilipinas, darakan kumbaga gunting na sinasabi. Sa darakulang pundong ipinapaluwas po kan sa tuyang gobyerno sa manlain-lain na ahensya.
imbes na makaabot duman sa mga kababayan niya itong nagtitiyo sa nasyon Pilipinas, nasa sara pa kan nagkapirang haralangkaw na opisyal kan sa tuyang gobyerno. Kaya day kita mangalas kung ta dakul po ang nagtitiyo sa nasyon Pilipinas. Sabi nga ni kan iba, daw ang pirang suna kan na sarong presidente digdi sa Pilipinas, kunday mapapahatan ang korupsyon, tapos ang mga tawong hugakon day managihinguha. Tamayo man po yan sa kamot kan presidente kan nasyon Pilipinas, ang pagpakarhay, pag-asenso kan sistema kan sa tuyang gobyerno. Yaon sa kamot kan lambang sarong Pilipino. Na kunday man kita maghinguha, dawa pa anong hamis, anong sisiram na tataramon kan sa tuyang presidente. Ay mayo pong mangyayari sa nasyon Pilipinas. Kunday kita makikikooperar sa gobyerno. Tapos ang iba pong mga nasa gobyerno, ang gibo, iyo dati, magpasasa sa kwarta kan gobyerno, sa buwis ni Juan de la Cruz. Ay herak man kan mga Pilipino pag-araw kaya ng dalagan. Yan po ang hinahanap kan mga Pilipino, ang tunay na pagbabago sa sistema kan sa tuyang gobyerno. Na kunbaga ang mga darakulang pundo na dapat mapaduman sa mga nagtitios niya itong mga kababayan, mas dakul ang tios sa Pilipinas, makaabot sa tama. Bakong nakakaabot man mga, kumbaga, tipasi nala. Kung sa paroy, kung sa minulino ng paroy, binlod na lang ang inaabot po kan ibang mga Pilipino. Sa lodo sa mga mahamis na tataramon kan sa tuyang presidente na gusto niyang mapakarhay ang nasyon Pilipinas. Milyon baga ang tao digdi sa Pilipinas. Kung nagkapira sa naman ang nagpapakarhay kan sistema kan sa tuyang gobyerno, pero so milyon ng mga Pilipino nagtitios, masakit man pong mabago ang sistema kan sa tuyang gobyerno. Na kumbaga dekada na ang problema kan Pilipinas pag abot sa kapagtiusan. Kadakol ng mga naging presidente. Nga ni si Presidente Bongbong Marcos Jr. makuapo na sa nini kan dating presidente itong dipuntong Ferdinand Edralin Marcos Sr. Kumbaga, masakit na pong maibalik ang ginibukan sa iyang ama digdi sa satuyang nasyon. Masaro sa, kumbaga, helang kanser na kan sa tuyang gobyerno. Ang rampante pong korupsyon. Puon sa taas, pababa. Higwa na po kitang 51 minutos, makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Kumusta man sa mga parantabay niya to, dyan po sa Merkado Publiko ka na siyudad nin Iriga, sa mga amigo tang tindero as tindera, sa mga chuper, sa grupo kan Setoda, dyan po sa Barangay Santiago, di po sa siyudad kan Iriga.
Human man na pinagkondinar ka na Department of Justice ang nagkukuriyat na malisyosong video dapit kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigun kay DOJ spokesperson Assistant Secretary Miko Clabano, maninimbag sa layan isayman na nagpapakuriyat kan salang impormasyon sa irarom kan Article 154 kan Revised Penal Code urog na kon posible malaog sa alanganin ang public order asin ang estado. Obheto subot kan peking video na rauton ang kredibilidad kan presidente urog nata nakapokus ini sa nangyaring ikatulong State of the Nation address kan presidente. Pig inkaminar kan Department of Justice ang publiko nalikayan ang pagpapakuriyat kan siring na video na nagkakaw sa sananin karibungan asin pagkakawatak-watak kan mga namamanwaan. Pig-share tuman kan Departamento kan Hustisya na magibusindanin lakdang tanganing maaraman ang nasa likod kan mga responsable sa pagpapakuriyat nen malisyosong video. Siyempre, ang mapaluwas kayan sa mga kontra sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Saka kung minsan sobra naka-high-tech kan mga yaon sa social media digdi po sa tuyang nasyon kaya nga na krear bagaan marites. Ta ginagamit na sa kalukuhan ang pagiging marites kan ibang mga kababayan niya to. Nadadaog na nga ni sa pagka-high-tech na Department of Information and Communication Technology kan mga marites, ini po ang problema sa social media. Kumbaga day nasasara, maski kan National Telecommunications Commission, kan Department of Transportation and Communications, ining mga pinapaluwas kan iba po niya tong mga kababayan. Nagusto sa nang rauton an sarong tao pag-abot sa social media. Dapat pangyayari.